Salaimung panda to paimung hwnkhe tamung oborok. Salaimung. MDC Rabindra Debbarma no bo ani khulumma yapharo. Tai oro tini manjak phainai chini Hejamara sub zonal ni chairman ji, chini Sibanjali, bono bo ani borom yapharo, tai dais o tongnai kwbangma chini Tipra Mothani samung tangnai ojama ojamajwk, tai sebuk khlainai ni ojama rok jara dais o tongnai, tai oro tini manjak phainai o Tripura Women's Federation ni o je panda o phainai bebakno no puila nani kha kaham tei hamjakma yapharo. Tini omo soti kok nwng oro phaiwi nukphaimani jeta mamwi songlai tonglaima nugwi kailai bai hai se ma tongkho. Yang wak bahan bai songjak khe mai bai ako bai khe yang o jara tini oro phainai hamjwk agi thangphuru tongmani haino rignai kwtal kanjak hinkhe mo kailai bai hai se ma tongkho. Hinkhe aboni bagwino ang sanani muchungmani kok hinkhe mose je Tripura Women's Federation o bwrwi motha tangwi khajakha, omoni laibuma tongo, bini kothoma tongo. O kothoma norok bibinno somoyo chini ojama jwkrokni bukhuktwi, chini bubagrani bukhuktwi bo khwnakana. Ang aro kisisa manjui se sanani naio. Tamo hinkha khai chwng bwrwirokno chobao tangwi logi nang, abo norokbo sio. Karon chobao chwng laibuma phili nainani thangkha hinkha khai ang kubuni hasteni o sanani naiya. Chini orobo jokhon army ni julum choli phuru jora kaisa o ei je Khowai ni Poddo Bilo Kumari Modoti Rupasri borok bo aboni protibad khlai o julum ni o ottachar ni protibad khlaiwi borok kokjagwi thwikha. Omo twi ahai kheno Lokhi Bai tongo, kwbangma Jhansi Rani tongo, omo twi hai khai prithibi o, prithibini laibuma kwbangma tongo. Indira Gandhi song ahai Bharatni Pradhan Mantri chai thangkha. Mukhyamantri bo tabuk Mamata Banerjee tongo. Omo twi hai kwbangma laibuma bwrwirokni o ha sakao tongo. Aboni bagwino tini chwng o Twisa Kuphur, actually mono Katasora hinyawi no Twisa Kuphur no hinani nango. Tamni hinkha khai Twisa Kuphur hinkhe chini Kokborok bai kok ni bai mung pharjak. O Katasora khe buini kok bai pharjamani. Obono pogwi chwng Twisa Kuphur hinkha khaino kaham wngo. Oro o parano Katasora waisa Twisa Kuphur hinkhe ang se khorkha nango. Bobo Twisa Kuphur wngkha, bobo Katasora wngkha. Khe Twisa Kuphur khe ang sinio, kintu Katasora hinkhe khe ang romwi maya. Khe aboni bagwino oro Twisa Kuphur school bo wngthung, Twisa Kuphur hati bo wngsithung, Twisa Kuphur para bo wngsithung. Omo Twisa Kuphur tangwi hinjakha, mole ang siya, bini bo kaisa kothoma tongnai, laibuma tongmano. Hinkhe khai tini chwng o Twisa Kuphur kami amchaio, o amchaini bwrwirokno twiwi chwng tini tangwi norok bai malainani phaikha, tangwi chwng kok salainani phaikha. Omoni wngkha bwskango chini thinangni kaisa choba tongo. O chobano wngkha chini ha kwmate kwmate kwma sugwino thangrwk thangrwk wngwi tabuk painani jorao wngtongkha. Chwng bui bai sekjakmang sekjakmang, dagarjakmang dagarjakmang, chwng tini chini ha se pairwrwk pairwrwk wngwi tongkha. Chini o simnano bad didi, nini yango Sabrum, Buratoli, Purbo Mohoripuro thangwi naidi, ang taklai observer o thangwi nukha. Iko ani logi khoroksa tongo, chini Rahul, borok thangwi nugwi kha. Halap bo tangwi aro se nok tangwi ma tongbai sio chini bororok. Ang kolpona phano khaimiya je Sabrum ni amtwi jaga rogo chini Tipra rok amtwi rokhe tongbaimani. Chwng omo jodi tini o Twisa Kuphur para ba o amchai jodi nukha khe mo kaisa sohor ahai se ma tongo, mo kaisa wngkha ahai se ma tongsugo. Kintu a jaga thangkha khe norok mukti kwlaiyano. Aroni norok je tini aswk naithok rignai risa chumjak, aroni borok o bazarni gagari o bwrwirok chummani maxi, aborok chumui tongjabaio, onek borok ri tagwi maya. Omtwi hai kwbangma laibumani mokolo chini kwlaio. Bangladesh ni Kumilla, iko Kumilla o, aro Lalmai, Kutbari, aro tongo, aro chini Tipra tongo. Iko Satchori, Bangladesh ni Satchori par wngkheno Moglan kami, agi Moglan kami. Khowai ni Moglan kami, oro ni se phaio hinwi chwng khnao, Habiganj district ni. Aro tabuk Moglan kami kaisa kami chang kotor no tongo, ang thangwi naikha. A gana ono kaisa mosjid, mo tamo khe mo Moglan age khe Tipra ra thakto hinwi sao. Khe sombhoboto chini borok kami songwi no o Moglan kami phaio phaikha hinwi ang bisas khaio. Khe motwi hai kheno Kutbari Lalmaio tabuk chini Tiprasa rok tongo. Thangwi sini manliya, chini kanmung bo kanliya, chini kok borok bo saliya, wanjwma hai wngwi kuai chai bua kwchak kwchak wng tongwi kha. Chwng thangwi naimani yagulo Tipra hasteni rignai risa paiwi, Parbotto Chottogramni rignai risa paiwi borokno kwbangma chwng twnwi rikha. Chini bororok manjagwi hamjakbaikha, kanbaikha, aboni pore khe twrwk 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 khe borok sichawi Parbotto Chottogramo Khagrasori thangkha, aro bo borok painani collection khaikha, yang twi bo Bisramganj twi kha, eko Sonamura twi khe chini parono yang twi bo borok painani suru khlaikha, tabuk borok kannani swrwngkha. Omtwi kheno chwng komor thangnani lamao tongmani, tabuk twrwk twrwk khe chwng mwthangwi tubui phai mankha, tubunani nai tongo tabuk chwng teibo. Tini oro je norok je kanwi phaimani bwswk mwchang. Ek somoy chini borok sari ma kano, aguli thana khe, office o thana khe sari ma kano. Tamo sari kani khe lachijak baio. Sari bo kaham khe kanani rwngya chini bororok, ukologo thorsajak. Sob somoi no. Hingke abo, hingke sari kani khe lachi uko. Kuno jaga beraina thangkhe sari age, sari bwswk. Ar tabuk chini nijini tak borokno bwswk jugunang khe tagwi norok kanlaikha. Nasik naila, rigena kaisa set ni dam 10,000, 12,000, 6,000 kaisa rigena ni dam. Hingke mwswk naithok khaiwi, lugunang khaiwi norok je tagwi manmani. Mo bo kaisa chini achievement, mo bo kaisa advance. Hingke aboni bagwino bwskangni je chini choba, thinangni je choba, chwng thinangni choba tamni hin, omo wngkha chini bwsa busu borokno chwng bo hano yapharwi kwlang thangnai. Tabuk se mwswk kai sekjagwi paikha. Aboni bagwino chwng Greater Tripura Land, chini bubagra saka Greater Tripura Land no chwng ma mannai, Greater Tripura Land khaiya khai chini dopha, chini kisti, sanskriti, culture mo jotono komorwi thanai. Kai aboni bagwino takhurok bukhurok norokno ang sanani muchungo, o Greater Tripura Land ni bagwi chwng je choba khlainani thangwi tongo, o choba o chwng norokno logi nango. Chwng sengkrak khai norok sengkrakjwk ma wngnai. Chini bwskang November talo Delhi o kaisa choba kotor wngnani tongo. Aro chwng chini council oro ADC ni council o Greater Tripura Land ni bill pass khai rikha, resolution pass wngkha, chini borom gwnang MDC song, borok oro pass khai rohorkha sorbosommoti korome, tabuk chwng Delhi o rohorkha governor ni madhyome, chwng tabuk Delhi government no sanai, Delhi o achuk tongnai sorkar no sanai, Greater Tripura Land chini tangwi nang, o Greater Tripura Land sara chwng tangwi banchi maya, o kokno sanani bagwino chirok khogwi sannani bagwino chwng November talo chwng Delhi o 1200 borok kwlangwi chwng 10 din demonstration khlainani bagwi chini bubagra kok chapnai tongo. O 10 din o Delhi ni demonstration o, o twisa kuphurni chini bukhukjwk songbo ma sogwinai, norokbo ma thanai, aro thangwi demonstration chirok ma khongnai, tamni bagwi o Greater Tripura Land ni bagwi nini bwsa, nini busuk songno thinang kaham kwlang thangnani bagwi norokbo chirok ma khoknai. Aboni bagwino chini bwskangni je choba, o chobao chwng kwbangma lama himnani nangnai. Kaisa kok tongo, chini kok bai rwchapmung kaisa kok tongo. Norokbo saimano, norok bwrwirok kebo kokthai kwrwi, norok kebo rwchapna kwrwi, norok kebo mano. Himo naharo, himo naharo, maya gwnangni himo. Chwng himnani nangnai. O maya gwnangni himung himwino chwng Delhi o ma sogwinai. Abo to himwi thangya phano chwng train bai ma thanglainai. Khe aboni bagwino norokbo chini bo Greater Tripura Land ni je meaning no norok jara bujiya hinkhe norok buji mannai. Omo wngkha chwng ek somoyo chini Tripura onek kotor tongmani. Omo tabuk Kumila, Chakla, Rusnabad, iko Satchori rok, o Sri Mongol rok, yango Kumila rok, yango Parbotto Chottogram, Khagrachari, Bandarban, Rangamati, morok bebak no chini ha tongbaimani. Chwng bui bai sekjakte sekjakte, bui bai dagarjakte dagarjakte, chwng tini ADC simi se chwng sanlai tonglaisio. Kintu ADC simi chini jaga ya ble, ADC ni phataro bo chini Tiprasa rok tongo. Hikai borokno jotono no twi akugwi no, chini je ADC ni phatarni borok rokno twi akugwi no, chwng Greater Tipraland khlainani bagwi chwng tabuk choba khlainani nangnai. Hinkhe aboni bagwino je ADC amchai no karwi tabuk ADC ni phataro tongkho, chwng borokno phobnani bagwi chaitogwi tongo, chwng borokno twiwi no chwng Greater Tipraland khlainai. Hinkhe takhurok bukhurok ang norokno sanani muchungo je norok onek borok bigono kok nokno phemlogwi saimano, onek kisu no saimano, o Greater Tipraland emang se, o Greater Tipraland maya, o Greater Tipraland kono dino manglak hwnwi jara sanairok, ang borokno sanani muchungo, borok wngkha tabukbo siyakho, thinangni bagwi, bini bwsa bwtwini bagwi, bo bo hano kwlangwi thangnani bagwi bo o kok sai tong. Tini chwng joto jagano deprive, tangwi deprive, kaisa no udahoron, norokno ri sawano, omo wngkha tamo 100% roster, chwng ADC kha hinwi tamo khlainani, sotkora chwng bwswk 31% se chakri mano, tai bebak no wansa 100% roster, Left Front ni amalo abono chapogwi tonwi rikha. Kintu tini nokni thwi, nokni kolom twi, nokni phan, manwi kwplai khaiwi, tini chwng MDC no kwplai khaiwi chongwi rohormani pore, bo Bidhan Sabha tini council o thangwi, bo tini singko khaika, o 100% roster no batil khlainani bagwi, bo tini aro yak kisa kok saimani kha, bo aro vote rimani kha. Aboni bagwino tabuk Tiprasa rok ADC amchai chakri mankha khai, chini je jonosongkha tongmani swk, chwng sotkora 80 ba 90 sotangsho chwng tabuk chini Tiprasa no chakri mannai. Bwskango 1200 chini police force twlangwi tongo ADC o. Hingkhe aboni bagwino takhurok bukhurok chwng wngkhawi tamo hinmani chwng o je choba ni madhyome je sorkarno twi phaimani, o sorkarno chwng jotono thansa khaiwi ma chubanai. Chini bubagrani naimani kha chwng jotono Tiprasa rok thansa wngsithung, chini manthaini choba khlainani bagwi. O thansani mario tabukbo jara phaiyakho, tabukbo jara lama koroi tongkho, tabuk buini kok chukli khnai tongkho. O takhuk songno, o bukhuk songno, norok jotono koidi, norok bwrwi motha, jara tongnairok, norok koidi, norok borokno bujukdi, phaidi, chwng tamo nai, Tipra Motha tamo nai, abo naidi. Chwng oro rajnoitik no torjakya, chwng oro chini thinang, chini bwsa bwtwi no kaham khai kwlangnani, chini eka nirapotta, aboni bagwi se chwng choba khlainani bagwi nai tongo. Oro sabo tamo wngkha, sabo bwtwi wngkha, abo chini nainani, abo proshno ya. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng kwbangma chini ADC government tabuk norokni kolom twi, norokni phan bai, norokni chire khongma bai phaimani yagulo kwbangma samung kaham khlaikha. Norokno bubagra, chini MDC borom gwnang, borok je protishruti rimani moteno, prothom odhibeshono chini Greater Tipraland ni bill pass khlaiwi bongni kok borok narwgwi rikha. Tabuk chwng bwskango borokno twiwi chini choba chwng teibo mai himlainai, teibo chwng himbotok mai himlainai, teibo bwskango ma agoklainai. Kai takhurok bukhurok tini satung tungwi tongo, ang kai bisi kok saliya. Hingkha kai ang mwswkno sanai, chwng chobao chwng bwrwirokno nango, bwrwirokbo chobani sengkrak wngwi, sengkrak jwngwi ma bwchanai. Hingkha kai aboni bagwino onek problem bo wngwi mano norok bwrwirok jara phainani bisingo. Wngkorok, hoito bihik bwsairok bai onek borok rok hojakya wngo, onek kisu no jamela wngwi mano chini bororok wngkha. Onek borok risi twio, bo bank thangkha, bo sabai guri upha, ni nokhor kapo hinwi amtwi rok onek borok chini borok risi rok twi man tongo. Hingkhe aborokno chwng aswk koiya. Kok wngkha chwng tabuk choba sima nokhornai, hingkhe kai paithago ang mono sanani muchungo, kaisa norok agi o hamjwk phaiphuru kapmani, abono nono muitu khai rinani muchungo. Omo wngkha, omtwi kheno norok ma nokhor sinai. Hamjwk rok, hamjwk phuru tamo hinwi norok kapba, norok to bwrwi rokno sai mano. He? Bwsajwk tamo hinwi kap, ogole chuya khaja bai koroya, buini male maya hinwi kabo. Hingkhe no buma tamo hinkha ba, ang le rohoya, nwpha se rohoro, nwphano lobwi kabdi, nwphano bidai sandi hinwi. Omtwi hai kheno norok bo choba nokhorna phuru ni nwng bwsaini thani o bidai sani ma phailainai, ma nokhor sinai ta. Khe aswk sawi no jotono no kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kokno mwthakha. Tipra Motha ayuk lokthun, Bubagra ayuk lokthun, bwrwirokni motha.